Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sangapada pabagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumagbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito pagahim yun ni Manong yun Nemi Ruiz. Kumapkablawag tinembag bigat na imbag nga oras, na imbag nga aldaw. Kada kayami nga sangapada. Kano anyaman nga oras ka na aldaw. Apaset dati talubong nga ayan nyo ta. Apaset tilubong. Kapkablawan na kayo ti naragsak nga kay panagbubuya. Can please share this program. Share. Kat padanan nyo mapagahim. Di ba kasaritaan ni Ramon nga napoluan? Itirikat ken namay. Masansan ng temang mangigan, deto'y nga balikas kabsat, amuyulatan ti kay papanan na. Itirikat ken namay, ag tinulong da, ag binulig da. Dagiti agasawa, di ba? Saan tagarotin nga baybayagan? Talagang madriat recording tayo. What's the matter? Okay, ti pagkasalitan ni pagayam tayo nga Ramon nga napoluan, itirigat ken namay. Sagudayan nga ti surat. Dear Manong Nemi, adak iti Manong Nemi iti katengaan ti kataltalunan. Madama iti ngaggagait Manong Nemi iti manggapon nga agsabong agbunga nga do nga mulami nga mais ken itatang. Namagan Manong Nemi ti daga saan nakasapulan pa iti adu nga pananum. Saanan nga malutlot, saan kan nga mailutlot, wano mailubo, numagnakan ka dagiti nagbabaitan, dagiti mais. Iri, tagabgabutak, dagiti darumpa, dagiti ruot, Manong Nemi, tapno nagasta, kata saan nga isuda ti mangagaw, kadagiti abuno, nga kanen, ti mula. Iri, adamang pukpukaw kanyak, Manong Nemi. Ti magtimay sa nga babae. Ni Jenny. Gasla sana ka mamati nga may nagdanunan Manong Nemi ti katengaan ti kataltalunan ni Jenny. Nakadadayo pa ti ayan na nga kasaw ni ti pangpukaw na kanya nga oril agay ko. Ramon! Iyaw-awak la Manong Nemi numaragrag isuna iti pagkalkalangtayan nga tambak. Sa bagay numaragrag matnag isuna iti tambak di matmanano at ababamat ti tambak. Sa natangkan matin ti daga, Manong Nemi, awam matin ti makuna nga pilot, buno na lubo. Irinto tadamat ni nanang sumasaruno keng kuwana, Manong Nemi. Siguro, kapatasan nga mauray, nga mapanit ipagdindinanunan mi
nga sa kaanan ti turod. Kanawan ti mauray na kanyak manong name nga surat. Kaya nabayagan nga sa anak nga napan iti balayda. Akas lasan nga maulit nga mapanang sa di balayda. Dada siguro ti gapo na manong name nga imayan diti lugar mi, imayan iti balay mi, kaya may nakpayandanunan dito yateng nga ti katatalunan. Sabagay manong name nalami isan ti darang ti init, agalas 3, suno dadali siguro ng agalas 4. Isardeng ko tinaggait manong name inumong ko dagiti ginabot ko nga dumpari. Alam to ni nanang manong name nga tadtadan na nga bugbugen nga pakan ititaraken mi nga baboy. Inalakon manong name iti kopita nga naglaon iti danum tamawawak. Imminoma. Gabot sa nga napintas iti ayan ko nga pagyanan mi nga pagsalitaan kini Jenny timakdera kon kat sinabat ko ni Suna. Wan. Ramon lang Ramon, magustuhan nang ipukaw tinagan ko nga Ramon. Ramon! Jenny! Sabatin ka! Aganat ka! Baka matulid ka, maragdag ka iti tambak. Kan masitan ka kanagig dumpari. Ay masitan dumpari. Di kita ibain-bain na asait. Noong muna ta saan nga nakapantalon manong name nakabistida. Kaya nakapimpinas nga buyain manong name di pa naglumba, di kiti saka na, left and right. Nga panaggayad, panakaikayab, manong nemi, ti arwat, kayadan ti bestida na. Bestida manong nemi, ngawan ima na. Kato iti panagtaray na, manong nemi, madlaw mo na ta, nga gwayong-gwayong, ti medyo na baknang nga barukong na. May kayab-kayab met manong nemi, ti pangatidugan nga buok na. Napintas ni Jenny manong nemi. Kang runanti amin baknang da. Naggraduaran kami ti elementarya ken high school. Ngayon, jak mo tinintuloy tinagbasa. Tinintuloy na tinagbasa ti college sa Syudad manong nemi. Dada ka man lang iti high school adan nagkinaawatan di puso mi. Aging ka, iti panagbarok, kan panagbalasang na. Nagkinari kami manong nemi nga awan tupulos ti makalaped iti relasyon mi. Iso na laing ta. Inbatad nga namin pinsan kaniyak dagiti parents na. Nga sandak akayat. Nga may sakla nga mamirimiraot, may sakla nga anak ti mintalon agat pitak. Ininto ta isuda manong nemi. Namaknanda. Napintas ti balayda, negosyante di naganak kang kuana, atot dagada. Taluda nga kakabsat, manong nemi duwa nga lalaki, dagiti inauna kakabsat ni Jenny, kat iso ti burundek, kan kakaiso na nga babae. Areda ti rason, no apay ako na, dagiti naganak kang kuana, nga didan tupulos si palubos. Nga siyak lang nga mamirmiraot, nga anak ti mintalon, nga gatpitak, ti pagtungpalan, ti kakaiso na nga babae nga anak da. Ngagtawid iti kinabaknang na. Jagmat kiti mapabalaw, di kiti naganak, kini Jenny, manong name iti ustuda, tamay karikadi nga rod tikas kanya agat pitak. Daga, kontra iti langit. Nga mamok, kan pa-check manong name, nakasagana ni Jenny nga mga laban, iti kaliantagan ng agayat kanyak. Tamay sa agpaisuman nga mirmira utak manong name nga aga ng anak ti bintalon nga agat pitak. Ngim, sana nga panunutan manong name iti nagidjatan mi ti biyag. No di kat tibik ikis kan mandar ti puso na iti tungpalen na. Kas iti ito'y nga malem, idagsabat kami manong name. Saan akon nga nagamak, nga nangarakop kang kuwana iti likudan, nga nakabaduak iti dungpormek, iti CAT, Citizen Army Training, di high school kami. Nga nagudgudagod kadag iti puon ti mais, kad baka mabuduhan ko na, kem saan ko nga pinanunod. Basta inarakop ko, naging narakop kami. Binagkat ko ngayon puligos manong nemi, nga kastawan iti katawa kinragsak na nga mang tamtamdag kanyak. At nangat nga itong imsiyak at impangatok.
Inarakop ko nga impangato kasta sa ko impuligos. Ti makadakas manong nemi, natulid kami. Gat napaida kami, idayan ti karuotan, iti sikigan ti tambak. Nga ti panagdisumi manong nemi ti taga, kanagpadpada, nga sikig kan sikig, iti nagdiso. Iso nga saan kamuuna nga nasaktan. Hakalpasan nga nagdiso kami manong nemi, inamalak dagiti bibig ni Jenny. Sako ni Nanam. Nga ore may alawin manong nemi ti angis mi dagsinan dagiti bibig mo. Apay nga may ka. Tadi mo ka di kayat? Kayat ko. Em kastaw na ibanog mo. Kanya karugrugitan pero hatem. Ang abali nakita kan, narakop kan, naramanak man hindi kita nabarang ang bibig mo. So na lang agor ka. Nabuduhan nagsamatan. Kinunana, kat nagtugaw kami nga nagdalupisak. Kat rinok ata ko ni Suna. Kudkudkudan na matin takyag na manong. Ala, di mo kudkudkudan na kasta. Ano na, lumabasit. Apo, nakabudputa-kabot nga rod. Ala, kudkudkudan. O, nagbudo, Ramon. Kinawali ti legs ko. Timakder manong nemi, kat nakadalupasakak. Kat timakder ti sangwanak. Abagiso nga batog ko ti pusong na manong nemi. Kudkudkudan na, ti legs na. Ken kastamat na iti panagkudkud na, panagdumog na, naibuwang manong nemi, dagiti duwa mansana, si di barukong na iti sangwanak. No, pa'y nakabra iso na manong nemi, ng kaslasa nakabailan ti brana, nga kaluban, ti mamimpinsan, a kinapintas ti skug ti barukong. Tinulungak manong nemi nga nangaprus, ng tiyak kinudkud. Inaprusak ti legs na, manong nemi, duwa nga legs. Abag sumutin nga makasidig ni Nana nga kastaon iti al-al na. Ay na! Eh susapo, dati ti kun akang ka Jenny ma'am, mabuduan ka lagi di kastaon iti susapo. Kaya dapat amok nga mabuduan ka, alakit na inang ka, inialistok nga inhala itoy. Tapos na daga pangikatbudom. Nanang, Andreta, itoy, lalala. Aga ikam yan, tadakulap mo sa mo isap-sapo ka, lagi na budo, apasit ti bagina. Tapos doon kasi may katibudo. Nagtungpalak met manong nemi, siyempre. Lana, ang tsaka mo, nagkapkapan na dito nga lana, no? Siningag na, tinlaok na. Nakaktidakulap ko sa kung sinapsapo sa ko insapsapo titakyag na, ibarukong na, kanakitilupo na, itinghato pa, dandinig may gana na manong nemi, tipantay na, loko ka Ramon na. Below the belt dahitan. Ang abale. Tapos saan nga may, tapos saan nga tuloy nga mabuduan ka kini, nakalablab bagan na gitilupong. O anat marik na ka mo, ma'am. Dinarot siya ni Nana. Nagmahit gayam data nanang, na birtud. Susapo ay. Asto tumad ngamin ti arwatem. Inanawa ka itay nga gawid na saan ka nga umay dito'y taltalon. Ta ibaong ko lang ni tatang na nga umay mangsukon kayong kuhanin dito nga sapain na tagawid. Ngay baga, nangada ka. Sa nga bali Nana, nabindas ka kita ang taglawlaw ti taltalon. Mula mga maisdi kita, Ramon? Nga dagayo, saan? Makitaltalong kam lang. Basit tumalat na pa nakabingay mi. Dagayo at nalawat taltalon na. Apay nga may ka. Alalala. Sa jeton balik ti pagsalitaan nyo. Nang umuna kilatan nga gawid. Agawid kam tumatamit. Ano nga tumahayin ito? Kamaisan. Baka numabuduan tumanen ni Jenny. Saanin nang. Saan kami nga agdalipisak. Standing latan. Alang standing nga bagbagap. Hinanang wait. Agawid kayo. Sumarunong kam doon kini Jenny. Akit namang tiliw kayo, ibagayo kinitata nga mang tiliw tinetib nga manok. Gapos namang gusto ni Jenny, tinola ka netib nga manok. Nakaroon ng rangaw ti rangaw ti sili, ti kahit mo, rangaw ti pariya. Kumporme, basta kuwak to di kimul na. Wala. Ikat kadak kayo to ti iwa, no, tupak na di kimul na nga. Bagayo kinitata, ala, makamukay malangan.
Mala, madandanagan na kan ko. Tapay na. Jenny, amuda ka din may ka dito eh. Kaya no maamwanda, wano oridahan na mo magkatagsapol na ginanaganak yung kala kada. Anyan tungat at mapasamak. Inturong dumteng na naganak yung ka dito eh. Nang sampay lang at panunutan nyo. Agawit ka din at no. Masapat tayo mangrabi. Patiliw. Ni tatang, bagayo nga tumilo ti manok. In kayo. Wala, inak malakaro din. Ohen manong naimi kadidilata kadayon ni nanang inulit mi naging narakop kini Jen. Naging narakop, siyempre, saan ka nga baka maging narakop, no di kagadan, iti panaglanang di bibig mi. Iti panangapros ko titakyag na, tilupuna, orisaan nga nabudo. Jenny, sigurado lakid di ang peso di ko na ni nanang ko. Nga may dakasukunan dito eh. Isungot nga mayat, takayat ko nga umatayota. Umatayota? Mabanda ti lugar nga saan nata nga masapulan da papa. Kaya nagdikahamsat ko. Sadya nga tangag dan na itirikat ka na may. Abang nga nagsanay ka. Di mo kayat? Kayat ko. Hanggang sikat ipang panunutek. Abang ko mapanunutan na. Di ba? Itirigat ka namay, oraan yaman ti mapasama ka rata. Agrigat naman. Ngam adda ka, addaak, ag tinulong ta. Gabuta, oraan araramin dan napapakin ni Rikapsat ko. Nilaing patay ti mabaling mamagsina ka rata. Jenny, opay kaslap kidkad ka. Sana kang kidkad. No kayat mo, itan ti panagmaymay sa tibagita. Kayat mo? Loko ka. Amok data nga dati patungot mo. Nagloko ka mo ten. Dito ka maisan. Siyak. Nga nakabimbintas. Dito ka maisan. Ito pang tagi ko ang kanyak. Tagi na birhen ko. Tapno, handang tumalipatan. Sika, Ramon. Agahitan. Danak tumulong agluto kininanang mo. Kan buyag to man ti panagparti ni tatang mo tapno amok tutag parti ti manok. So just in case nga gasawa tanton di adun ti amok ka trabaho. Pilin to tadyak pinapadpadasan na pulos ti nagtrabaho. Pero ti pampanunutik eh. Alis to lang nga masusuro ti amin. Sige, nagawid na nga rin. Tayo sa jeton unig ti silad ko. Nga? Nga aramidan na tayo ko na. Loko ka. Ano yung sabi ko doon na? Inta ka rin. Ngam saan kami pa nakadanon nga masaripatpatan min manunemi ti may nga dakkel. Hamad nga dakkel. Van nga lugan manunemi. Kad napasardeng manunemi ni Jenny. Apay. Da papa at dadan. Lugan dere jay. Amo da siguro nga dito ti mayak. So may nga si marunong nga dagos. Ramon. Ti aramidem. Magnakitilikod. Sa lutsudom kinananang mo no, sa dinot nang ipanak na tayo. Bag nga nang kabilak ka rin gamit ko. Kalpasan na, urayan ka dito eh. Ha? Pumanotan. Mga nakamutin terawatan. Jenny, di mo kayat? Di ba ka sa tirantata ko madayo? Sige. Mapilpilit kan sa amin at sana ka mapilpilit. Ang anya.
Ano nga tanong kasarita ta da papang mo ni mamang mo ni kapsat mo. Nakasaritak idin. Nakasaritam idan. May sa desisyon da. Handa ka kakayat. Sige, tungpalig ka. Mapanakon. Urain ka dito ya. Magnakadilikod di balayo tapno sanda ka makita. Sa sudom kininanang mo na dyan bag ko. Kaya dumapagim ko kang kuha ng gamit ko. Mangalakan tumaten terawaten. Tapumanotan ito eh. Itarayan ta da pa. Aglimang ta. Mapanta ta sa bali. Di ya, mabalinda sanda ta ka masarakan. Nagdagak nga ro iti likod manong naimigad ang danon ko dito ni tatang nga madama pa lang agparparti ti manong. Hoy, apre nga dito ti nagdaam. Tatang, umay ka alain ti arwatin ni Jenny. Tagtaray kami. Na anak. Mga no, tang. Kaori no, sumawa kadakwada. Sumango kami nga. Nadwaki ni Jenny. Dakal ti pamatig nga alanda kanya ni Jenny kat ihawid da. Kasta nga ron ti talaga nga rantada ngayon uray da ka. Da kayo. Kaya nasabi panggip da nga umay dumanon ka da kayo di taltalon no kas pagaringan santa kayo nga mauray. Nga, nakadado na kiti boyot dahi nga ama ni Jenny. Wala ta armado da. Na, sino na ganyan? Tang anay, ano to? Palpalaod, talo nga bodyguard ni Mr. Fernandez. Nakita dan tayo ni Jenny. Kahit ni kamkamatan dan. Anya? Diyos ko, saan nga mabaling nga makamatan din ni Jenny? Igawid ko isuna. Igawid ko. Nakikinamatakmat manong nemi kit idita na itaklib ni Jenny na nakamakam manong nemi talo nga lalaki nga tauhan ti amana kaya ti makasadagak mataya ipatan nyo! Ipatan nyo ni Jenny! Saan ka nga magibiyang pa eh? Ramon, napunod ka masaktan. O may kan Jenny, ipatandak! Sana nga sumurot ka na kayo, ipatandak! Anong nemi binagkat ti duwa kadakwada ni Jenny inipanggap ko ti dumarop nga agawag kuma hingam sinabat nak met ti lalaki nga may katlo manong nemi ket pinasabtan nak ti danong pak-op pagbagaan binalagan da kang sang kamakibiyang ti magderak manong nemi kahit ko ti lumaban kumugtarak kriminalisi kugtarak at ini kugtaran nak ba Ramon! Saan yung kadagaran ni Ramon? Namimbadag manong nemi tirakul nga buyot ni Mr. Fernandez kat naala ito buk sinungo. Sana dinanog tipis ni buko. Nga daytan manong nemi ito na odi nga napuutak. Inagsublin ti puot ko manong nemi rabiin. Nagsakit ti bagbagi. Ti ulo. Nanang. Ay, nasiyata nagsublin ti puot mo, anak. Matandanaga, anak, ti mo nagsublin ti puot mo. So, kahit na ka kumang itaray ti ospital. May bagtay may, nitatam nga sido. Ay, kinita na ka. At yung paangot na kang ka. Then sapsapo na kang ka. So ako na nga saan nga nasakit pa nga pandaka ti ospital. Kaurahin na kalagin nga subli ti puot mo. Nanatapasamak na. Kaya dyan, namayam nga napasamak. Kunak tupay ngamin. Malagip mo, di may kadinanon sa jay. Taltalon. Nga sumaruno laki din, naging naganak. Ni Jenny. Kaya nagpaypeso. Kaya tiyuman taglibas. Nakita naman ni Jenny. So nga inalada. Nakibiyang ka man. So nga dinangranda ka. Napukaw mo tipuot. Nalalasan ka nga bumangon na di mo kabailan. Kabaila ako nang.
Inga ormanganin. Nabaon ana tay tinulang ang native nga manok. Nga nailasin na di Kim Mall. Order mo nga para kini Jenny. Ayun na ita ni Jenny. Ay, natapala ti bagbagami kayo ni tatang mo idi anak. Idi maamuan mi nga relasyon nyo kini Jenny. Dada kami lang iti high school. Sa yukat intultuloy. Nga papilit. Iti panagayat mo kayong kuana. Anat na pasama. Kanayan ko hindi nga magbaga kang anak saan nga may kari. Na nga naka-imposible nga kayat da ka nga para kini Jenny. Kakaisuna nga babae nga anak da. Makiasawa laing tigas kang ka, amamirmiraot, nga putot, tibintalo, nga kapitak. Nga dahil ka tinulit-ulit da dyan nga Mr. Fernandez kayong bagbaga. Mabisin ako na. Alala, mabait lang arte na i-reheat, idadang na dyan tinulong ang native nga manok. Tagkaldo ka. Kita ito, tibay bagami kayo ni tatang mo, Ramon anak. Rinugyan na kan. Adig na. Dandali na kan pinatay. Kaya no ipapilit mo pa ilang neta nga minamauyo nga panang kapanagayat mo kay Reggie nga Jenny. Ang mga nodakas to ti mapasama kang kanak. So nga pagkakang ka, lipate mo ni Jenny. Gabato saan nga da kayo tinaykari. Uwen manong nemi bilin da tatang kininanang alipate ko ni Jenny tata kami kat saan nga naikari. Ngayon pinadaskot na minsan manong nemi kalpasan ti makabulan manipod ka di panangagaw da kanyak kini Jenny. Ini napan nagwanuan iti asideg ti balayda. Tabarbarin ko na. No. Rumwar isuna. Ket may kanang iti kundaway ngagsalita. Kundaway may ngagsalita. Kinabundo naman nung nemi ket namintalon nga nagsurat ha. Ngimawang pulos tinaawat ko nga subalit na. Ket alis tumet ti kartero manong nemi itulugar mi. Awang pa ngamin tinapintas ket alis to edi nga communication nga panagtinawag mi. Kadig iti nga tiyempo manong. Nagmalmalemak nga nagmanwanawan, nagsalsaludsod. Iti asidag karuba da. Iti tiyanggi. Gumatak man ti kendi na. At sa akin di orayan barak. As kalagis ispya. Na, ninanamit. Lumanin kumbita ka ididakil ng balay. Nga sila da orayam nga rumuar. Amamoy ka din ni Jenny, nana. Ni Jenny. Nga burdek da Mr. Fernandez. Una na. Kaya mamuka. Makit-kitak no ko. Abay. Nobiyak suna. Ay! Abagkatawa kayo, nana. Nana, tayo gatangin ko nga kendi ah. Ana, kendi mo ba't pa ibagam nagadoa kendi dito eh. Ito, Max. Mano? Atid kay tilima? O, detay. Peso ka dito ko ng mga nubiam. Nubiak. So na lang tam, sandak akayat. Natural lang sandak akayat ah. Wala ka bata pobre na kita nga pabilian. Sakit ibagam nga si kakit nubiam. Hamumat ka lang at tibaknang, nung gwapo ka. Makitaltalon lang. Ni tatang ko, makitaltalon kam lang. High school graduate aklak. Agad anayo nga kayat da ka. Ngumipatpatig na ni Jenny. Saan kam lang kami nga nagbaligi nga nagtaray. Iso nga, tiyam-tiyam bahak, barbaring nurumwa. Katawan ni Jenny tana. Andiyan kayo sa una na. Ilabayagin nga, nakita mi da nga nagrubwat. At ipangarupi akit mapanda iti adayaw. Saan samat nga nagsubsublin, dahil ilogan da. Nga madamot pala taon ta. Ito ay katulong da. Yung di kitinagan kang kuha na, kinaduan na nga na pa imadayo, diya ka mo, ito na panada.
bakit yung asawan? Awan ni Jenny dito, probinsya tayo. Awan! At dadalaga din sa syudad. At dapat balay da sa jacket. Nga isdya, di kang ron ang ngayon tinegosyo da. Dito yung madlayang di pagiganan da no kastang agbakasyon da. Dito iti nagraduaran ni Jenny. Iti elementary kan high school han. Ama na. Ay amok Marites kay siguro. Alam nga marites kay bagbag. Amuyo ang mapaspasamak taglawlaw yo. Dapat lang. Nga si tao, nang naroon siya kada tsanggina. Ang kita amok tiyan at mapaspasamak taglawlaw. Tamasan-san nga dito tiyo umay gatangan. Datay mayor duma darita. Ore man ba no baknang dagat damat di kita malipatan dagatangan nga pangrosaryaan kay isut man nagatangan ng kawa dito ay isut nakadamagan nyo kaya so nakadamagak nga awandan dito da Jenny naganak kang kuana tanag na dan sa syudad nga saan ko pa nga nakita nga nagbakasyon da so nga nawan naman nga darumad dita nga Jenny ay sos awan ti ba oray mabarak. Oray nga tan no agmakat siyam ka dito makatawon ka dito awan. Agawid ang araw din nan. Hoy, nagawid kan. Kain lipatan mo dahil nga Jenny. No talaga kagayan ayat kayo. Di kayo tulakid ang katuluyan. Dahil tati istorya. Ni nanamay. Naeda ti pamati. Pamati lang Nga manyata mo yun. Baka dumteng tumanin ti panahon nga umay ni Jenny di lugar mi. Umay nakdanunan ti katengan ti kataltalunan. Nga umakid inarakop kanya. Nga makibisnisito kanya. Dumteng ti gundaway nga ti langit ket umag iti kadara iti daga kasda. Una, nya ti istoryan aya. No kastanto man ti mapasama umay naktungar imbitaran. Nagkasara kayo. Numapasama kas pagarigan. Tila masarsarakan. Nako nagtinakim ko manong nemi kabayatan nga magmagnakon. Nga mapan iti pangalaak ti lugan nga umaway. Dulat tama ti kitay adat tiyanggi nga naling nga sumao. Nga naling agsagap iti latest nga damag. Ngayon matapintas mo't manong nemi nakasaritak na dyan nga bakit. Tapos nagkastakit maamuak nga awang gaya man dito ni Jenny. Isumadlagayam nga awan ti maawat kong subalit na. Kadag di surat ko. Ta saan nga di manon kayang kuhala. Amok, tsak mo't nga rod amo manong nemi no anya ti address na sa Manila, sa syudad. Tapos suratak ko ba. Ngayon parparen. No dya bakit? Nga adat siyang gina ti asidig ti balay da Jenny. Adan to amuna. Agsubliak to manin. Naapit min timula mi nga mais manong nemi nga damat sang kabasit ang panakabagi mi. Rinogyan mi manayan nga siya kaso titaltalon nga awat mi kinitatang tapno. Agmula kami manin manong nemi iti sumarunungin kami mula. Kasta. Lumgak ja init, lumnek, dumdeng terabi, dumdeng tumanin tibigat. Nagsubliak na minsan manunemi iti tiyanggi nga ayan ni Nana Marites. Ngay, yung Jack Bariro agad siya ka, di agwan-wanawan dito nga mga uray kay ni Jenny. Siya kang peso, Nana Marites. Saan nga Marites tinagan ka o? Anong arod Nana? Nana Borsia. Ay, isumod lagayam. Isumod lagayam nga niya. Nalaing kayo nga sumao. Sumao sa o. Kaya naman, Awigat agbangles ti kata, yan agatangan ba raw? Agsulut-sut ko man ay may panggap kini Jenny, no anya ti latest, mani po didigan ka kalagito, ni aniniwan ka Jack nakita ti bagbagang mo Jenny. Ore di ginagan na kang kuha na. Ngayon minsan nga, gundaway ka na dyan na unang kabsat ni Jenny, isut nagawid dito Diyan lang, adan sa makalawas na. Nana,
Hang ka din yung may dito ti Mayordoma. O may gumatang, o may makichismis. Naman, taori awang gatangan na kat. Mabangles nga at katay na isong umay tapno chuchu kami imit. Dila mabaling nga maamuan ti address dahi dya Manila na. Address! Owen, bayam. Kain tun umay dito ni Asun. Damagig to king kuha na. Alaik to. Alaman na. If the price is right. Ayun, tikit yung sa una. Ekit do, adan do, gunggunak Inturited ko king kati address. Mano ka din, Nana. Mano. No, to sangaribo agad na po. Ganda lamay ko. Paunin mo ito sangaribo na, no? Address lang. Numamuam ti address ni Jenny. Kat masuratam. Bakit mo to pa nga alike ti cellphone number? Cellphone number? Ada cellphone itan. Mo pa may to lugar tayo. Adan kita madamadan kapag ka cell site. Dapayan na kita ada cellphone na Kat ay ba amta ilakwang kanto. Tasak pa hindi mang susuro kang ang mga ramat ti cellphone. Ito maalak ti cellphone number ni Jenny. Nana, ang beso, if the price is right, kunak lang araw din keng ka. Alaman, Nana. Naalak nga peso manong name ti address. Rinogya ko nga sinuratan. Makalawas, agsurtak to manen, kasta-asta manong name ngam awan ti maawat ko nga subali. Naalak ko ti cellphone number, manong name ni Jenny, ada intermeten ni na bursya, ka nakagatang akmeten ti cellphone ko manong name, nagidag kakauna idi nga cellphone. Linodak, in-dial ko, nag-ring. Hindi ada sumungbat. Babae nga peso. Jenny? Saan nga siyak ni Jenny? Siyak ni mamang na. So detoy. Ni Ramon. Tarantado ka nga talaga. Nakaalam ti number ko. Sana nga naskan pa nana. Ma'am. Awan si baga, mabitlaing. Kahit ko lang ako kumustahin ni Jenny. Dito nga mintintid na nga number ni Jenny. Awan, ti cellphone number ni Jenny. Ape ko mga daamay ka ti cellphone number. Kaya nato di ba keng kasi ka nga ambisyuso. Nga gatpitak, kamintalo na mamirmiraot. Saan to mapasamak, nga da kayo tagkatuluyan kini Jenny. Iso nga lipati mo. Taapaman nga makapag-graduarisyon na. Ha? Umaydan to nasawain. Kaya mapantumatan sa di Amerika. Mapukpukawan akong tinamnama manon nemi. Iso nga. At depende kiti kong daway. Nga jak may constraight. Titumulong kinitatang itataltalon. Kaya mapaspasamak ka, ha, Ramon? Bas ko mga lumalaing ka, lumaglaglag ka man. Tatangmat, hanga kastuting surok kang kangaramidem. Hanga kastuting mula. Kiwing-kiwing. Makasanga na pintas si tubo na. Sayang lang tibabanong ta. Pasensya kayo tang. Ilaya ka dito nga Jenny, amamang pa nga Jenny ta. Ay, di ka di pala napukawan tinamnama. Baka agpepeso nga itagat adan di Amerika, manon nga tawon tinapalabas. Di mo pa yun masaw nga ahit ang barbas mo. As lalaklakay pa yun, tilangam, ngimsyak. Itatang, talaga man. Nga awang matintid, gandat mo nga mangayos, mangurus ti bagay. Nabayagan nga saan ka nagpapukis. Ramon, awate mo ti kinapod no barok. Katiramidem, tulungan na.
Napiat to lang ang makaurnong tayo. Di mo ka di kayat nga ituloy mo ito pa nagbasam. Hindi ko mapila nga mabalim mo na. Di bang ituloy di pa nagbasam barok. Tagda maton urnong tayo. Di mo mat ikas kaso. Gapot na, ni pa nagtrabaho nga mang tulong kanya, kit di mo matan, may concentrate. Gapo ito, ay sus apo ya. Kaya't mo ito masensuno saan? Kahit ko tam, alang kita ramidam kahit kung ipaneknek mo, kada kita'y naganak, kani Jenny, nga orin numintalon tayo, bagbaga, nagapitak, nga mamirmiraot, kabaylan tamat ito masenso ito biyag. Hamagkat nga kinakurapay iti tubeng, iti panakatungpal na kita rapaap. Na yung mga bagbaga ginarang mo ti kasta. Sige tang. Anat sige. Rugya kong tagbubaan. Nakita di ko mapela, nakamubaan ko kung mga nabayagin. Baka dandani ka kung graduate itan no, hindi pa lang ibagabing agbasa ka. Idbibot namin ikaskaso, ardong. Tatang mo. Pakay ti ardong. Di mo kaya ti maawagan ti ardong. Panagnek mo nga raw. Manong nami di mawata kininanang iti kwarta. Papanam, nakapapugis nagpaahit na. Gumatang ti barong arwatak. Susapo. Hindi ko mapalang ang naramin mo na tanak ko. Ano man ti ornong ti kwarta kat? Ne. Edoy. Ikatangan ti kayat mo kayat agatangan. Data sa cellphone mo. Daanan. Gumatang kan ti baro. Nanang. Kitapin ko umisam ka. Paudi ka matad. Sige na. Thank you. Pagwapo ka na ko. Kung nakita nandanin ti enrollment. Hanggang doon. Ag-enroll. Ito niya mo baka no, iti pa nagbasam, sadya mo nga masapulan, ti kasukat ni Jenny. Awanin ti makasukat pa kay ni Jenny nanang. Oh, linoloko. Nagpagwapo ak, manong nemi, nagpapukis, nagpaahit, gamata, ti baro nga sapatos ko, pantalon ko, brief ko, shirt ko, badok. Kaya dumapay gamit ko, manunemi, gramo maten nga pa nakitipagkatangan ni cellphone. Hi. Hello, sir. Cellphone? Ano ti latest? Ano ti latest nga damag nga impaay ni Marites? Pati gamit ito, da Marites. Deti sir, sut latest. Sa nagsasiren, masaklang anak ti Mintalon. Basta amin na customer mi, sir. Sir, ti awag mi. Siyak ni Ramon. Siyak mo ni Jenny. Ha? Siyak ni Jenny. Napay. Ika mamati. Sanga si ka ni Jenny. Siyak ni Jenny. Sanga si ka ni Jenny Fernandez. Ano? Ang Fernandez na pilyado. Jenny Dakop. Dakop. Lo, katawaan di pilyado. Mabaling ko, apilyado yung tatang ko. Intun mga sawa ako nang itso, awan to dakopan. Lo, ni Manong Ramon, katawan na ka. Kaya ito mong gusto ka rin di. Panagisalita kayo ka. Jenny Takep. Ano ang apilyado? Ramon de Guzman. Kung nakalano, pangit mo apilyado. Kaya mas pagarikan ta si kakinsiyak nag-asawa. Di Jenny D. de Guzman. Ano di D ng orot ko na dan? Pwede ba kang dulatan na? Jusa ko na. Tapos lakala jusa. Pinaglanglang ha. Hala? Amoy yung pagkabaga di takip. Very proud ak nga maapilyado nga takip. Gabot very proud ak kinitatang ko. Tanasingpat nga ama.
Ore man pa'y dakap-dakap ti bilyado na. Gimata ka di cellphone manon nami touchscreen. Diyan ka mo ti mga usari da ito eh. Di isuro ka. Paset ti pa nagserbi mi. Nakakadagi ti customer mi. Siyempre, tapno magatang di lako mi. Baga na nga saan naamot nga usaren, di isuro mi. Ore ta, kami lat customer. Hanga min nga aldaw ken oras ti kado di customer. Di kahit nga sawen. Nga daw, napindas sa good daw nga parang isurong kanya. Jenny? Yeah. Basta pamerienda ka. Sure. Ada si naglita nga chain food chain ko na kuma. Mabaling mo nga tawagan, tag-order ka. One, pa-deliver ta. Ano kayat mo? Noonit kayat mo, isumutin kayat ko. Hoy, adun sa kwarta ma. Adun sa naglakwam nga, kada giti produkto. Ano ba yung gaminan nga sana ka nagpaili eh. Nagpasentro. Isumit lang gaya nga bagong gupit ka, bagong ahi. Guwapo ka dibat lang. Kasi nakalabong Ramon Revilla Jr. Dalarot na, dapela Junior na. Kasi Ramon Revilla Jr. Gabot Ramon nga tinagan mo. Sinusaruan nak manong naimi ka nakadagkat tibagi mi agresrisiris di takyak mi. Ano manin agtinik mo kami nga manong naimi nga ore lagdan nas timuging ken muging. Nakabangbang not sang aw na. Nakabangbang no iso na. Nakais-isem. Nagmayta kitain ti singi nakalid na. Tinaornos ngangipen na. Napudaw manunin. Jenny. O, naling ka na mumon? Amo ko di number mo. Nag-friend request ka, in-accept ko. Adan audio call? Video call. Video call ka sa nung. Dito na yun. Dito. O, nata, dapik sa signal mo. Video call. Okay? O receive him. Eto. Wow. Nagpinas ka. Abay ta pala screen ti pangkitaan ti langak. Adak lang or tabay mo. When nga rin. Jenny. Among ka di nga nabay ka nasapsapulin. Style mo. Among ka di nga nabay ka nga ururayan. Among ka di nga nabayagan ginuroray. Dito maglagayam tayan mo. Imaglagid din ta. Imanukotak. Ngumayag dito ay. Agpapukis, agpaahit, gumatang ti arwatek, gumatang ti baro nga cellphone ko. Kat dito nga nadanon ka. Nabayagan ginuroray. Sino nga Jenny ti urorayam? Sika, saan nga siya? Kaputa siya ni Jenny Dakop. Kaya't mo, ipakat ta di apilyado. Ano nga ipakat? Dakop. Dakopang ka. Pastos. Ay, Gorga Ramon, mabiglang. Sino nga talaga ti Jenny nga bagbagam? Kanagnagan ko lang? Ay, dito order ta. Pag-isunay. Nawayata nga agbirianda. Gabot ako man ti sumublat nga customer. Di na kayat siguro nga madisturbo ta. Nakaragraksak kami kay ni Jenny Dakop manong name nga nagsasalita ang nangituloy kabayatan nga agbirianda kami. Kat numabalin na kumama ng name kat saan nga mag-upit data. Nga medyo umadon ti customer manong name siya nakbatan ng maasikaso.
Jenny? Sorry ha. Mabit lang. Kasi kasuk na rin customer. Kinakon. Ito na naman ang panagsublim. Mamam to. Yan tanga kita mabalinta matag video call. Tawagan ka to na rabi. Ururay ka? Sige. Kasta ko ni tiragsak ko manong name yung nagilipadamang kininanang tiyamin. Anya? Nagsublikan ka ni Jenny? Unang. Ni Jenny? Ano tayo? Musawan, naggraduara, nagsubli dito yung probinsya, dito yung pagtrabahuan, nakasata ka, nagkita kayo? Agtrabaho iti may isang pagtagilakwan iti cellphone. Dahil tala ti trabaho ni Jenny, agtagila ako, sales lady ti cellphone, kasta. Kanda dumapay ang accessories. Unang, imposible ni Jenny takop. Jenny tak. Kanagnagan ni Jenny. Nadakop ti pilyado na. Kudak malin ni Jenny nga Fernandez nga hamon tupulos ng sukat. Sa nga ba nang? Kanagnagan naman. Kanakapitnas naman. Agayat akeng kuwana. Agayat akeng kuwana, kapunta ka nagnaga ni Jenny. Siguro, basta agayat akeng kuwana. Akin na siya at una anak ko. Dahil ito una, ito orayan mi kini tatang mo, kat maragsakam kamlaunay, tamaka-move on ka na kunada, kahit mga sawen, makapagbasa kanton, kahit may konsunerit mo tagbasa kan tumulong kinitatang mo nukas nga bakasyon. Unang, ay lakit agyaman kami akin ka anak ko. Ken kagrunahan na una kinahapon Diyos. Agyaman kami ken kuana. Ta pinatgan na ti kang kanain may daw-dawat nga sapi ko mata makapag-recover ka, makapag-budang ka, ngalipatin mo ni Jenny Fernandez gabatasan nga isot day kari ket agyaman kami ata. Nakasarak ka mumit lang ti Jenny. Hiso na lang ta Jenny. Dakap tinagan na. Wahan manong name nagrugyan data itkaadan ti relasyon mi kini Jenny D. Jenny D. Kung naklatan manong dialata initial na di apilyado na ti bagak. Jenny D. Nakasukat ni Jenny F. Manong name. Kaya didamteng ti pa nag-enroll, na panak nag-enroll, manong name. Kaya siyempre, nagbalin ako ng estudyante ti college. Adumat na kiti babahay manong name nga pasaray, kumita kanyak umisem. Guwapo. Kunada nga giin na nasaas, manong name. Ngayon kasta nga daw masadag kanyak ng estudyante nga babae manong name may aranamat nga titit sa cellphone ko. Ni Jenny D. Tinag-text. Hello, Ramon? Hi, Konakman. Kumusta? Bakantek. Alas 11, maudi a klase kiti aldaw. Sakto klase ti alauna. Tawagan nga to numalam. Tundrabi ilatan. Numalbas din panag-assignment ko. Sige, busy ako na di trabaho. Ingat, ingat din. I love you more. Anong name nagbalin nga rod ng inspirasyon ko ni Jenny D? Hindi ba nagbasak? Kasta matanda na nagtatang. No kasta nga bakasyon, manong name tultulungan palata ni tatang iti taltalon.
Nagtultuloy na pintas ti apit na nayunan ti ornong iso nga problema manong nemi ti panagbasak ang nga makapagturpusak iti kursok nga agricultural engineering. Nakayat ko manong nemi nga manggamulumit laing ti daga iti aramidek. Wen, numampay kahit kung tumit ng mga opisina nga may suro kadagiti pada nga manalon, kadagiti naskil nga surusurwanda, segnan iti panagduras, iti panangsukay, iti daga. Kadagiti moderno, kasapulan manong nemi, iti panangpaduras, iti agrikultura, iti lugar mi, iti pagilian. Adaman digiti gundawi manong nemi, nga pasyarek ni Jenny D. Wine, manong. Kit kong kunanakan niya. Mano pa'y nga tawen, nga orayeng ka. Di ka di ba koray? Saman. Alangan mo't nga, ikasarnak. Ngundoy ka pa nakapagturpos. No kaya't mo nga, ikasar ka, orag mas basak pa lang. Hamat pangar nga mabalin. Kino mabalin kumakin at dan mapasama ka dakta. Dakapan na kon? No ba'y masakon nga dakap? Ito, hindi ko namlatan. Hindi nakon ko na. At dagiti kong dawi manong nami kas nakayat ko nga awisan ni Suna. Ag-check-in kami. Yung tsaka mo. Tamam amakak, amangan no kaguran ako nak. Amangan no mo, may babawi manong nami, itinapindas ng impression na kanya. Tapara kanya, manong nami kat amok nga raimen, teki na babae na. When? Amok nga lalaen. Dumteng titikong daway, Jenny. Uy, nagraduarak. At antong trabaho. Ibagakton kang katiwil yun, Mary mi. Itirigat ka namay. Ngayon ti makadakas manong nemi saan nga nakauray ni Gina D. Kaniya. Nagsipot ito minsan manong nemi nga napanak manen na tapno sarong karagisuna. Ta kinabudno na kita. At talo daw kita nga saan ko makontak suna. Tapno rikas takit batok talak nga awanin ni Suna iti pwesto nga paglakwan iti cellphone. Sa balintanda. Hi. Gumatang ka? Nagatangam? Ni Jenny. Gatangam ni Jenny? Nain ni Jenny. Awanin na, nakitarayan. Natak kunam? Ni Jenny dakop, dinakop daan. Di ka agang-angawas na ay. Saan nga oras na ang angaw, saan nga mabali niya agangaw, madamat trabaho. No saan ka gumatang, sir, sino ka man, mabaling nga din nga lisyam da, ada talikod mga customer. Naglisyak manong. Kadinuray ko lang nga on obra, ti sales lady nga ng sukat, kani Jenny. Ano nagan mo? Sally, kinod. Oh, ana, katawam dyan pilyadok. Sa bagay, napimpinas na ba't ka na dyan takop ang di kinod? Sally kinod. At payuso ka din nga, uwan, intaray ni Engineer Marlon, ni Jenny dakop. Karagito yun ang kita, nabay nga, dinakap-dakap dan ha. Apay, sino kaya? Boyfriend na. Ay, kitang-katla na dyan nga Jenny dakap niya. Sanggamin nga may mesa boyfriend na. Baka si kalati, baka may kamano ka boyfriend na. Diyan lang kami naklase na. Talagang mahilig, hindi takap. Baka di hanggang pa yung agnobyo kat saan nga Virginie Suna. Mabaling natin nga mamon ti latest nga number na. Kaya sa among nga makontak, saan. Baka inalantan naman. Baka nagbalbali mo ti SIM card na, tapno saan nga makakontak dagiti dati nga boyfriend na. Saan nga lang nga ni Genetic Playgirl. Para kang ka Siguro,
Saan na kang nga nauray? Ngayon, apay hana ka nauray. Siyempre, lang nga makit, anda ko nakapag-graduar ka, di ba? At ang trabaho, basbasak pa lang. 2 nga taon nga nga sana ka nagbasa. O 3 nga taon. Kaputasan na ka nga nauray agad at damat ni engineer na di isat simuro tanan. Tagtultuloy hindi pa nakidakip na. Tap nagtultuloy di. Nakakinod-kinod na. Kunak kumangam siya man tagpilyado sa kinod. Lepay ti abagak manong naming nga nagawid dito balay nakadlawan ni nanan. Nada ka di ba na yung problema anak ko? Awanin ni Jenny nanan. Nga na mamang pangawang amin ni Jenny nga bagbagap. Ni Jenny dako. Ti sabali nga Jenny ti biyag ko. Intaraydan nanan. Anak, paset ti biyag ti panakapaay. Napaay ka kini Jenny F. Otro pinaay na ka ni Jenny D. Sinuntong arat sumarunong nga Jenny. Anak, ituloy mo, itipasnek mo ngagpasa. Sampay ngamin na panawan ti ayat-ayat dita. Panawan ti pa nagbasa. Tayo doon makapagturpos ka, kada doon trabaho, ang mga opisina, ken nayunan yun to kinitatang mo ti awat yung atalon, kat iti pa nagbasa, may pakat mo tumat, kat pinpinas to at produkto mo, no, resulta ti amin. Kat dumteng doon ti panahon anak, nga dumteng ti sabali nga Jenny ti piyak mo. Lalaki ka, Ramon. Iso nga mo itulok ko mga madadahil ti biyak mo gapo ti babae. Nagpeso ako na da, nga ti babae, uno ti balegi, kad adda ti babae, adda iti likodan ti, ano ti magbagada? Saan yung nga amuanin nang, no ti amo. Mangmangi ko na dito. Di mo itulok, nga babae man lahat mang perdikan ka. No ba pa yung babae, di bang tidkang ka ti inspirasyon, tap no magunod mo tarapap mo. Dahil tatikait ko sa wine, Ramon. Pinatas ko manin manon naming tayal ti number ni Jenny D. Ngam kaskas di nga awan. Pinatas ko manin tinagsurat manon naming ti address idi nga inted ni Nana Borsia kanyak nga address ni Jenny F. Ngam awan ti maoray ko nga subali. Pinatas ko manon naming itinawagan ti number ti inana simungbat. Anaman yung tibagam. Nana, ma'am, kumusta ni Jenny? Ito siya. Katsi ka? Agraduarak to nana. Iti agricultural engineering. Nukas kasano lang kat babae ni tulong ni uncle ko a kapitan. Agtrabaho to ti agricultural office ti lugar tayo. Ken itultuloy ko ito timang tulong kinitatang ko. Tapno ano nga mapapintas, kan mapaduruas, ito'y agrikultura. Ano, kasanot ka ado ti maapit, baka paminduak, kas pagadikan lahat na maipakat yung susto. Kawanin ti baga. Mabaling ka di ka salita ni Jenny? Awan, mabaling ka di maamot cellphone number na. Awan cellphone na. Ada sa Amerika, nakabakasyonan. Nana, mambaling ka di please. Takawanan ti panawin ko. Sige, bye. Paunay matindi kasat ko kanibiyak. Ayat na kung konak tinakam kumano. Impas na ko nagbasa king gadimtengan manon name iti panagturpos ko, panagturpos mi. Iti nga bats kat nakaragsagsag na tatang kininanang. Ninanang manong name iti nangamay kanyak ngayon muli iti stage, ngayon mawat iti diploma. Kas taon ni met tiragsak ni tatang manong name nang ibaga nga ado ti paalak.
iti dayta nga panagturpos ko. Nangarunak manen manong nemi, iti may ruwar ko ti board ko. Kaya mang rugi akon, training ka nagtrabaho manong nemi, iti agriculture office, iti probinsya. Uwain manong. Nakato nga dangos ti posisyon ko manong, napindas ti baker ko. Ken, adumatan na iti pakakitaan manong nemi, nga ado ti amok. Uwain. Siya tinayaboon manong nemi, nga mapan makisarita kadagiti pangpanguluan na dumado mga manalon kadagiti na dumado nga ili iti probinsya. Edi na minsan nga napanak iti may isa nga ili nga nakaumongan manong nemi dagiti ado nga manalon. While engineer siyempre tinawag na kanya. May isa nga babae manong nemi, iti kasla na kasulkan na kiti duwa bukal ti matak. Alangan mat nga Jenny man tinagan na rito yan ko na. Hi, engineer, good morning. Siya timbaon ti Municipal Agriculture Office iti ili, mga asisken ka sir, nga nagapo iti probinsya. Agriculturist kami. Iwan, sir. Anat nagan mo? Amukla. Patangak. Sir. Anat nagan ko? Jenny. Di ba? Answer. Ano? Ani. Saan na Jenny? Saan? Abay sir, dagat ti Jenny. Dagat ti Jenny nga saan yung nga malipatan? Di ko nakalaw ka nagdaga mo ni Jenny. Saan? Ni Jenny F kan Jenny D. Jenny F kan Jenny D? Ano GF sir? Fernandez. JD. Patangan. Damaso. Duque. Dalmasio. De Guzman? Saan? Anong harat siya? Dionisio Jenny di Dakep. Sir, kanga-ngao kayo, sir. Jenny Dakep. Adabi naman mo nga di. Jenny Kinod. Sige. Okay, ani, rogyan na karoon hindi. Obligasyon na. Rogyan mo, sikat mo nag-lecture. Ito manong naming nga patakamamukin ni Ani. Nga nakaragsagsakak. Uri no saan nga ni Jenny, hangag-nangad ni Jenny, isungatan. Kung kunak, paslawa mo. Ito so, ba nagdidibalay, manong naming nga nang iparada, nang isarag, ito yung nagtinaladan, iti second hand nga kotsek. Dadamad service ko, nga mapan ka nagdaduma-duma nga ili, manong naming, basta nga field that. Nakikitutak hindi na makita ka na pintas nga kotse. Iti sikigang nga laod at tibalay. Kotse iti karuba, namapin komenta na kay parkingan na. Iti yung kadisaga kung manunay may sinabat nak ni nanang, alis to manak, kada daw kurure ken ka. Sino? Iso ka dita kinlugan ka na ita? Sino nang? Ni JF. JF. Jenny? Jenny Fernandez nang? Hello, my kan. Habang gusto nga tumaliyawak manong na imitiri daw. Tipimintasan nga balay mi siyempre. Sumot nga rumuhar ni. Noan niya tilangana, di manong nami nga nakabistida, nga nakahistibles.
Ni Jenny F. Ni Jenny Fernandez manong. Ramon? Jenny? Kasi laglag dagdagayin manong name ta orel age ko manong name ni kiti sumungaw nga balikas kali kiti bibig mi padpada ni Jenny. Nakalalisto manong name nga sinabat kami manulang addang idagsabat kami nga naginarakop. Nga oray ko lang bagkat manong name nginarakop sa ko impuligos. Yaw-awak lang manong name matulid kami kas ipanakatulid mi idi. May nakdinano ni tikatingan taltalon. Imbabak kat naglanang dagiti bibig mi. Itinapaw. Idagsina dagiti bibig mi halalawin mi ti hangis mi. I'm only dreaming. Nagtagtagay na baklaing, Jenny. Ayaw mo ka nga tagtagay na baklaing ti amin. Tsakayat. Tano tagtagay na ka tsakayat tagriing. Oh, Jenny. Ramon. Ito hindi panawin. Tapos matungpal na kita karing karita. Dito hindi panawin tapos matungpal na kita napahapta. Ay, anak ko, di kayo ba sumanak dito, oneg? Kaya pagpiestahan na kayo, nagiti karuba. Ay, kaslamit lang pelikula da ito yun. Ago mong mangkita kada tali kita tao. Nga no kung action film kita, di kiti polis ti maudi, nga dubteng, tapos nagibusan ti istorya. Tagibos ka din. Awan ti ba nagibos? Idayan na yata. Itirikat ka na may, Jenny. Inururay ka. Inururay ka, kunam. No saan da nga intaray ni Jenny Dakop, di isukuma, tinakdak bumita. Namuak kininanang mo. Dalato ko ng masangan ikari, no sikat-sikahin siya. Anong tapasamak? Naalo ko ita ka no, anong name ni Jenny, iritulag na kinaganak ken kuwana. Alawen, no da kay ka talaga tagkatuluyan ko na da ka no. Awan sa baling arot taramida mo ituloy mo tagbasa. Kat bayam nga awan ti komunikasyon nyo kini Ramon, pangsintiran tano talaga nga da kay lang tagkagasa. Yung baglaki din, tagpaiso nga na dimte nga sa baling nga Jenny ti biyag mo. Ngam kabuta saan na ka na uray, nakitaraya dito sa bali nga nang takip kang kuwana. May sa pang engineer ha, apay mo. Imposible nga history amin ni nanang keng ka. Kat awamat adumat saan nga amo ni nanang kaniya. Di namat among engineer ha, tinang itaray ka ni Jenny takip. Nga mamok engineer. Among kanino ay apilyado na? Ana? Engineer Alfredo Naarem. Iso nga tinagan ni Jenny Dakop ita. Jenny Dakop Naarem. Nagkangangaw ka. Umay ka man. Mabaling ka din. Ops. Ikasarnak pa lang muna, Ramon. Ken kahit kong intunbikan. At subliak dito itagkuyog ta. Nga mapansa jay, syudad. Tapos nung balbaliw ka, ngayam amo kada papakin ni mama. Engineer. Katap na kasta, ipaimat lang da mamakin ni papa. Iti bendisyon da. Tapos na kasta kita. Maangay itong tikarahan di akal na isata. No, andan pangikasar mo kanya. Andan. Anytime. Kasta nga teramidin ta. So nga riyan nagpailang, tagawidak. Iti balayo ditoy. Iti ayanda na borsya. Amo na borsya. Nga datyang ginat asidag ti balayo. Amok Magipangrabi ka dito yan. Sumati ko na nanang mo. So akal pasan ti pangrabi. Agawin na to sa di balay. Tao may kanto. Andagasin nito'y. Tenda sa jay syudad.
Tapno yung mamuka, balbaliw, kada papakin ni mama. Iri ang baba kapandao, manong name, da kami mitlaing kay ni Jenny Fernandez, iti nagkatuluyan. Wan manong name, inuroy lagayam, nagdinaganak kang kuha nga makapagturpos si Suna, kanyang baglagi din ta na alukoy dak datatang kinanang tapno ituloy kumitlaing ti panagbasak. Tapno ni kasta, kat sa anak nga alanganin, iti pamilya apakay kamangan. Nga da iti urorayan manong nemi na naganak kang kuana, naganak ni Jane nga nagbaling nga katugangag. Tapos nilikas takat, napintas mo tlayang, iti masakbayan, kan bangunan ming a pamilya. Nadan kami manong nemi iti talo nga bunga, iti probinsya mi manong nemi, iti nagnaedan mi. Ditoy, ngayon tuloy ko tinagtrabaho iti Provincial Agriculture Office kahit nagbalinak manong nemi nga Provincial Agriculturist. Kapag tinagtuloy manong nemi ngayon nagparang ipakita, parang ipakat iti amok kan laing ko seknan iti agrikultura. Kaya dito'y manong nemi nga nimat asawak kani Jenny iti nang ituloy anang asikaso iti negosyo da nga nagbalinmet nga tawid na, ang nagbalin nga tawid mi. Natatagin ni nanang manong nemi. Bakit pintas mo dati kasasada, kapag napintas ti balay ti family house mi, kaya nagtuloy nga napigsan ni tatang mga asikaso iti awat nga taltalon, nga nagbalinan nga kukwa mi, ta ginatang min iti aking kukwa, apakitaltalunan. Dahil iti pagkasarita, manong nemi kadagyaman naglaunay, ti anus mo nga nang ibasa. Kaya sabi ko mat, at damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarimingan, ti biyag kadagiti padak nga dimngeg, ken nagbuya. More power to your program, anong, and God bless. Tuwing nga rodagyaman nga pagayam mo, Ramon. Thank you nga Ramon, thank you pa nagsurat, thank you mat kadagiti amin nga nagbuya ka nagdangeg. Salamat po, salamat.